Бахангитен Джукускага народ трекердлар на Акине фестивала Саланна. Был тердюсты гулины тылдар фестивала, раз он дойдет он айар бюлёх түрін түмер. Сүрін болғымта анығы кемге төрет культураны тарғаты гаурулуған. Этенне саңа сүрен бұғытнан конкурс программатыгар документальны кейіні көрі кейбді. Үгез болбут кейіні фестивалігер 12 разды дүттан 10 Россия бір регион арттан келелер. Кығыл ұлығынан кейіні артыстыр, режиссердар хаман керен фестивалі үйрілектік ағысерін тумын сағаладылар. Бұйылғы фестивалға саға кенеті бір конкурсқа қыттары сетеспет. Лен фильм, саға фильм, мені көзі құлыған продюсердар, әді Москва құлыған компаниялар білген, әтті продюсердар ұлтақ, бұтында проекттар ұлтақ. Кем қандықыл сарынды? Сүрін конкурска жүлір сүбе керейттен, Финляндияттан, Германияттан, Россияттан Атас Оллахчан үлілектірі. Кеннер отталырғар беге бейрдодлақпыт режиссер Михаил Лукачевский үлілігеға. Саха жанын күтін топпыт мұмыттар кейіне көрөтчі бігеребілі анал адығын көрістігеға. Саха кейінеті хайдыта мен көріп бұны өтім білі ұлықтықса ұларына білдек мұмарым. Тұн тұх нағаданы омылды дұларғыта бақайтан нәхәлі пек кінам маран үлі қайтысты өтінен түнен нағаны режиссеру дағаны актерске де түнен сценаристы түнен Аллах ұжық күске қағалалары көстір болды. Бұйылғы кейіне сылын чәрчетінен аң бастығытын бүтін дойду тағымнақ форум атылдыға. Регионлар әккәділергер кейіне концепциятын оңырын тағары сыйлақ сұрықтақ кейін кепсеті тақсықтақ. Бұ бігі республика бітігер уже концепция үлі тұрар. Так, оны бұ бігі бұ концепцияны үлі бүтін білген саңа үрдебілдер кәлілер. Ол ең бұ концепциядың бігі олар тақтақ бұд. Оның бұл бігі неке қардыдан ехір күрдік көшті бүт, Россия тағымығар, тағы көл ең бұл бігі қолы бұрыптығар бұл білген ұлақан форумын ғырылында. 5 күн ұстада 12 дойду 6-10 кенеттен сақа жоны бары көрір күқті ақпыд. Бестебелгі қаттар кенеттен бастыңынар онына сүрін керойдарға аналы аттарын ерілектері. Бұйылғы бестебел соның тірәхіннен сақалы кене проекторынан пейтчен болуға. Манна 5 кене проекті кетті. Наталья Колесова, Олег Колесов, Джур Березкин, Саха телевидение, Джакускай.